Хӗллехи вӑрӑм каҫсенче хӗрсем ӗлӗк-авалтанах улах ларнӑ. Лармана ытларах пӗччен пурӑнакан карчӑксем е хӑшӗн те пулсан килте ашшӗ-амӑшӗ ҫуккисем патне пухӑннӑ. Чӑваш наци конгресӗн Чӑваш хӗрарӑмӗ комитечӗн пайташӗсем ырӑ йӑла-йӗркене аса илсе ҫип арлама вӗренчӗҫ. Шур перчетке ҫыхса пӳрне шӑтрӗ. Таврана каҫ сӗмӗ ҫапсан, хӑйӑ ҫутсассӑн хӗрсем пухӑнма пуҫланӑ. Улах каҫне хӗрсем ахаль ларса ирттермен, хӑйсемпе пӗрле ал ӗҫӗ илсе килнӗ. Кам кӑнчала, йӗке, кам ҫип чӗрки, кам тӗрӗ тӗрлемелли илнӗ. Ӗҫ хатӗрӗсене вӗсем пытарса, ӑҫта кайнине ҫынсем ан курччӑр тесе асӑрханса илсе ҫитернӗ. Каччӑсене улах ӑҫта ларнине пӗлтермен, чӳрече каррисене тачӑрах карнӑ. Итлесе ҫӳреҫҫӗ вӗсем, пӑхса ҫӳреҫ, такам пӗнче вара пар-пар те кӗрсе тӑраҫ те. Эпӗ пӗчӗкрехскерсем кӑмака ҫинче лараттӑмӑрччӗ пӑхса. Вӗсем гармонисемпе килеҫ те хӗрсене ташлаттаратчӗҫ, ташлатса тухса кайрӗҫ. Юратнӑ каччисем кӑнчала умне пырса ларатчӗҫ. Хӗр патне. Хӗрӗ патне, аха. Вӗсене йӗрӗлче туса параҫ. Хӗрӗсем сӑмса тусан тыттараҫ ҫав ӑшӑх. Ҫип пӗтӗрмелли ӗҫсене сурхуриччен вӗҫлемелле пулнӑ. Ҫуркуннеччен пир тӗртсе пӗтерме тӑрӑшнӑ. Лайӑх ҫаврӑнтӑр тесе йӗке вӗҫне тимӗр ункӑ тӑхӑнтартнӑ. Пирӗн несӗлӗмӗрсем арлакан пикесен ӑсталӑхне, ҫип пахалӑхне кура хакланӑ. Ҫиппи ҫакӑн пек тикӗс пулать пулсан ун пурнӑҫӗ те тикӗс тенӗ. Кумкаллӑ пулсан вырӑн-вырӑнпа, апла пулсассӑн пурнӑҫӗ те пӑтӑрмахлӑ пулать тесе каланӑ. Ҫавӑнпа та хӗрсем ытларах тикӗс кӑна арлама тӑрӑшнӑ. Улах ларакансем чӑваш халӑх юррисене шӑрантарса ӗҫлерӗҫ, алӑ-ура ывӑнсан ташша ячӗҫ. Улаха пухӑннисем ҫӑм арланипе кӑна ҫырлахмарӗҫ. Пӗрле пухӑнсан ҫӗнӗ сӑвӑ та ҫырӑнать. Сывӑ пултӑр савнӑ чӑваш халӑхӗ, ӳстӗр, ҫирӗплентӗр ун пуянлӑхӗ. Ун пуянлӑхӗ, паллах, эпир, туссем, кӗмӗл тумлӑ, ылтӑн чунлӑ чӑвашсем! Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Олег Цыпленков.